Oke pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum langsung. Nah, galanya, ya weh. Nah, ini saya mau kasih makan tempe sama yang video. Bukan sama yang video, itu sama kucing. Biar bulunya lebat, terus biar badannya gemuk. Kasih aja tempe sehari. Kalau bisa satu kucing satu kuintal, berat kan langsung kan. Enggak ketan bohong ini. Nah ini namanya si Bella Sapira nih ya. Kasih biar enak nih, tempenya direbus dulu. Saya ini udah ada yang hasil ngerebus tadi nih. Langsung aja ya. Kita masukin ke dalam krisik. Ini krisikin, ini kan udah dingin. Dikobok aja ya biar cepet. Kalau disendokin rada lelet lah. Kobokin, terus ini di itu ya, di apa nih, diprek-prekin ya apa ya. Nah ini nggak bisa tuh, udah langsung nih diambelan, prek-prekin ini biar lembut. Nanti kita kasih makan si Bella sama itu yang teman-temannya yang lain. Ini tempe ini sangat berguna buat sakit perut, mencret, terus nambah bulu supaya panjang. Ini kan kemarin lagi hamil nih, agak-agak rontok. Kita kasih tempe mulai sekarang, ya. Dan nanti dia bisa nyanyi loh. Kalau terus-terusan kasih tempe tiap hari, kucing juga bakal ini. Wah ya, nah tempe deui, gitu bisa ya. Oke, ayo ikut ya. Ini dicobain dulu. Oh, suka pemirsa. Nah, kalau pemirsa pengen gemuk juga ya, makan tempe bareng sama kucing ya. Oke, segitu dulu pemirsa ya tutorialnya. Nanti turutin di rumah ya. Oke, terima kasih. Ngesatu.